chuairt, mo chuairt, a Dhòtamain bhig, mo chuairt, mo chuairt, saoil dè thig. Halò, ciamar a tha sibh an-diugh? Tha mise air a bhith trang fad na maidne. Tha mi a' beachdachadh pàipear falamh brèagha a chur air na rumannan aig Cagnaidh agus Donnie. Ach chan eil mi buileach cinnteach dè seòrsa pàipear a chòrdadh riutha. Seall seo. Thug mi grunn phìosan beaga dhachaigh airson sùil cheart a thoirt orra, agus feuchaidh mi obrachadh a-mach dè an fheadhainn as brèagha. An cuidich thu fhèin mi? Glè mhath ma-thà. Dè mu dheidhinn Cagnaidh an toiseach? Dè na dealbhan a tha thu a' smaointinn a chòrdadh ris air feadh an rùm aige? Dè mun fhear seo? Ach, tha thu ceart. Chan eil Cagnaidh uabhasach measail air cait, a bheil? Dè mu dheidhinn seo? Tha cuilean còir coltach ri Cagnaidh air. Seo a-nis, a Chagnaidh. A-nis, Donnie. Dè mu dheidhinn an rùm aigesan? Dè am pàipear a fhreagradh an rùm aigesan? Tha am fear seo glè bhrèagha. Ach tha thu ceart, cha chòrdadh sin ri Donnie. Dè mu dheidhinn seo? An dearbh fhear. Tha mi a' smaointinn gun còrd e glan ris. Sin e ma-thà, am fear seo do Dhonnie agus am fear seo do Chagnaidh. Agus thèid mi a-nis a-mach agus ceannaichidh mi roilichean pàipeir airson na rumannan aca. Hello! Hello, Anna! Hello, Donnie. Ciamar a tha thu an-diugh? Tha gu math, ciamar a tha sibh fhèin? Tha mi gu math. Tha mi air a bhith anns a' bhùth a' ceannach pàipear airson a chur air ballaichean an rùm agam. Bha mi a' smaointinn gun còrdadh e rium. Anna, a bheil càil ceàrr? Uill, bha mise mi fhìn den aon bheachd. Bha mi dìreach air mo rathad a-mach a dh'fhaighinn pàipear dhut fhèin 's do Chagnaidh, ach chan eil e gu diofar. 'S dòcha nach còrdadh am pàipear a tha sin dhut co-dhiù. Ò, tha mi duilich. Seall gu dè thagh sibh. Seall. Ò, tha e glè bhrèagha gun teagamh. Seall gu dè thagh thu fhèin, ma-thà. Ò, Donnie, 's e an aon phàipear a th' ann. 'S e gu dearbh, agus tha e glè bhrèagha. Cuiridh mi air mo rùm feasgar e. Agus seall air m' ad, tha rùm agam air m' ad. Sin leabaidh agus tha dèideagan ann cuideachd. Nach eil sin math? A bheil òran agad dhuinn an-diugh? Gu dearbh, an tèid mi ga sheinn? Siuthad ma-thà. Agus fhad 's a tha Donnie a' seinn an òrain, thèid mise a-mach agus ceannaichidh mi pàipear do Chagnaidh. Fosgail an doras is trobhad a-steach, fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach, do rùm beag brèagha dha-rìribh. Tha sgeilpichean, dràraichean, leabaidh is toys, tha bogsaichean is aodach, tha a h-uile càil a dh'iarradh tu. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach, do rùm beag brèagha dha-rìribh. Tha peant buidhe is pàipear gorm, tha cùirtearan le pàtran, tha dathan air a h-uile càil. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach, do rùm beag brèagha dha-rìribh. Tha càraichean, tractaran, bruisean is peant, tha a h-uile seòrsa leabhar ann, 's na beathaichean uile a' seasamh an sreath. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach, do rùm beag brèagha dha-rìribh. Fosgail an doras is trobhad a-steach. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is seo rùm beag brèagha dha-rìribh. Halò! Saoil dè an litir a th' anns a' chèis an-diugh? Tha coltach gu bheil feum aig an litir seo air caraid coltach rithe fhèin. Seo an litir. An litir L. An cuidich thusa mi a lorg na litreach a tha coltach ris an litir L a tha seo? A bheil thu deiseil? Nì, seo an litir cheart. A bheil fios agadsa? Chan eil i ceart, a bheil? Chan eil. 'S e an litir I a th' agam an seo, ach 's e an litir L a tha a dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Ò, chan eil i ceart, a bheil? Chan eil. 'S e an litir O a th' agam an seo, ach 's e an litir L a tha a dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Tha i coltach rithe, nach eil? Tha i ceart, nach eil? Tha. 'S e an litir L a th' agam nam làimh, agus 's e an litir L a tha a dhìth orm. Nise, bu toil leamsa dealbh a dhèanamh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir L. Dè mu dheidhinn an sgeulachd? Ò, Johnny, nach math gun tàinig thu, tha agamsa ri sgeulachd innse. Dèan thusa dealbh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir L. Rudeigin a' tòiseachadh leis an litir L. Ceart. A bheil fios agadsa? Chan eil fios agamsa. Innsidh mi dhut dè nì sinn. Èist thusa ris an sgeulachd aig Anna agus nì mise dealbh às dèidh sin. Nise, rudeigin a' tòiseachadh leis an litir L. Dè? Làmh. Dè eile? Làraidh. Brrr. Dè eile? Dè bha siud? Leòmhann. Nise, an e peant no pàipear a th' air ballaichean an rùm agadsa? 'S dòcha gu bheil an dà chuid orra. Co-dhiù, tha stòiridh againn an-diugh mu dheidhinn balach a bha a' faighinn ballaichean an rùm aige air am peantadh às ùr. Bha grunn sheachdainean bho thòisich athair Sheòrais a' peantadh am broinn an taighe. Thòisich e anns a' chidsin le peanta uaine a thagh Mamaidh. "Dè do bheachd, a Sheòrais?" dh'fhaighnich athair nuair a bha e deiseil. "Tha e snog," thuirt Seòras, "ach cuin a tha sibh a' dol a pheantadh an rùm agamsa?" "Na gabh dragh," fhreagair athair. "Nì mi fhathast e, ach smaoinich fhèin dè an dath a b' fheàrr leat." An uair sin chuir Dadaidh peanta buidhe air an t-seòmar-nighe. Bha Seòras den bheachd gun robh am buidhe brèagha dha-rìribh. "Bhiodh sin glè shnog air mo rùm-sa," smaoinich e. 'S e peanta gorm a bha Sìne aig a' phiuthar ag iarraidh air doras an rùm aicese. Rinn Dadaidh sin cuideachd. "Chan eil e dona," smaoinich Seòras. "Ach 's toil leam cuideachd an dath dearg a chuir Dadaidh air an doras a-muigh." Mu dheireadh thall thuirt Dadaidh ris, "Tha mi a' dol a pheantadh an rùm agad Disathairne, a Sheòrais. Innis dhomh a-màireach dè an dath a b' fheàrr leat." Chuir Seòras seachad ùine mhòr a' coimhead air na dathan eile, 's a' feuchainn ri inntinn a dhèanamh an-àird. Bha e uabhasach doirbh, oir bu toil leis a h-uile h-aon aca. Am feasgar sin bha e anns a' gharaids nuair a thug e an aire dha na crogain peant aig Dadaidh air a' bhòrd. "Uill," thuirt e 's e a' bruidhinn ris fhèin, "ò, 's toil leam a h-uile dath, carson nach cuir mi lùib a chèile iad?" Chuir e an dath uaine an ceann an dath bhuidhe, an uair sin an gorm agus mu dheireadh an dearg. Mun àm a fhuair Dadaidh a-mach dè bha air tachairt, bha Seòras air inntinn a dhèanamh suas nach robh measgachadh a' pheant cho brèagha 's a bha e a' sùileachadh. "Coma leat," thuirt Dadaidh le gàire. "Thèid mi fhèin agus tu fhèin a cheannach peanta ùr, agus fhad 's a tha mise ga chur air ballaichean an rùm agadsa, faodaidh tusa am peant seo a chur air an taigh bheag aig Dìleas. Chan eil mi a' smaointinn gum biodh dragh aicese mun dath." 'S e sin a rinn iad, ach cha robh Dìleas ro chinnteach mu dheidhinn cùisean. Tha thu air ais, abair sgeulachd, nach robh e math, agus tha mise fhathast a' feuchainn ri crìoch a chur air an dealbh seo, a' tòiseachadh leis an litir L, le cnagan agus cloud-sgùraidh no dhà, agus nèapraigean. A bheil fios agadsa dè th' ann? Chan eil fhathast. Hello, Donnie. Anna, nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ris an òran a sheinn, agus tha mi a' feuchainn ri crìoch a chur air an dealbh seo. Cuidich thusa mi? Cuidichidh gu dearbh. Ceart a-nis, Tòisich leis an litir L. An litir L. Ceart. Nise. An litir L. Fios agamsa dè th' ann. Seo agad. Leabaidh. A' tòiseachadh leis an litir L. Fosgail an doras is trobhad a-steach, fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach, do rùm beag brèagha riutha. Tha sgeilpichean, dràraichean, leabaidh is toys, tha bogsaichean is aodach, tha a h-uile càil a dh'iarradh tu. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach, do rùm beag brèagha riutha. Tha peant buidhe is pàipear gorm, tha cùirtearan le pàtran, tha dathan air a h-uile càil. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach, do rùm beag brèagha riutha. Tha càraichean, tractaran, bruisean is peant, tha a h-uile seòrsa leabhar ann, 's na beathaichean uile a' seasamh an sreath. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach, do rùm beag brèagha riutha. Fosgail an doras is trobhad a-steach. Fosgail an doras is chì thu. Fosgail an doras is trobhad a-steach, do rùm beag brèagha riutha. Seo mise aig Gleoc nam Pìob 's mi a' dèanamh deiseil airson latha trang a' cur suas pàipear. Ach roimhe sin, bheir sinn sùil air a' ghleoc. Seall, tha spòg mhòr shuas aig a' mhullach, agus tha spòg bheag aig a trì. Dè an uair a tha e? Dè an uair a tha e? Aon. Dhà. Trì. Tha e 3 uairean. An robh fios agadsa? Bha, gu dearbh, 's feumaidh sinn falbh a-nis. A chur a' phàipeir air a' bhalla. Cheerio! Cheerio! Cheerio, cheerio!